Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Let's get ready to rumble! Ang pait di kakagat, hindi pupupukin. Ang taong walang kusa, hindi ba ganun din? Lagi nang naghihintay ng awa. Kung araw walang gawa, hindi ang tungtunganga. Diyos maray na aga tabi sa indogabos mga tugang. Mainit yun yan ang grounds dyan sa APEC Aleco Grounds sa compound kayan dyan. Ano daw ba yan na Bicol Light and Power Corporation na iyan? Ako kaya ang panabutan ko Kuya Bunjing pag take over kan niya dyan hali sa APEC sa diri na iyan kooperatiba na giraray kan mga albayano. Hinda ko tabi. Baad lamang no may makaulay kita buda magpasabot kayan sa publiko kung ano iyan na Bicol Light Power and ano yan? Bicol Light Power Corporation. Sa pangaran ni Pio Fernandez, si Sir Pio Fernandez, the birthday boy. Happy birthday tabi Sir Pio Fernandez. Maray na aga kay Pading Renz Luna. Sa luwas na kataralagtag dyan ang mga pag-iriba si Pading Joshua Bino o ay si Jomar Partner Al Armario. Happy birthday man palantabi kay Madam Shirley Dilumen, ang tagapangasiwa ng kayamanan ng kumpanyang PBN Broadcasting Network Incorporated. Kapartner ko ngunyan sa technical side si The Big Boy, The Big One, Ramir Tanay, ang legend. Nasa laog pa sana ako kan tulak ni Mama. Nadadangog ko na ang pangaran na Ramir Tanay. Yaon man dyan si Pading Richard Astor. May Dear Kabarangay. Yan. Sa production and assistance center yaon dyan si partner Angel Mustasa. Sagkod naman tabi dyan sa newsroom si Francia May Boras. Asin si Jen Matthew Balyaran. The Dominguenya. Ako po si Luwens Bursi Barcena. Itawan tatabi inin prioridad nyao na si Pading Joshua tabi nyao na igwa dyan tabi mga tugang hali pa lang kita dyan kasubago sa Albay District area gari igwanin na mangyayari na paghigot nin seguridad or mahigot na nga ng seguridad sa lugar and may posibleng raon man dyan ng mga personang gari magibonin rally. May kinaaraman nila sa pag-take over mga tugang kang NEA sa APEC. And sa masasarigan tanin informasyon, nagluluwas na gari suminuko na sa APEC. Itatao na sa NEA, kudi an aputabi mga tugang, ano ining Bicol Light and Power Corporation na ini? Ano tabi ini? Kumpanya tabi kan mga tao o kumpanya na naman ni nagkapira? Taan sentimiento bagakan albayano, dapat ini, kung halimbawa, day baga na sa, dai na kontento kan, serbisyo kan APEC bilang private entity,
gustong kuwaon tanganing publiko na ang maggamit kay ini. Ngunyan, ano ining Bicol Light Power and Corporation na ini? Iyan mga tugang andakula pang kahaputan na dapat masimbagan ngunyan na pagka-aldaw na ini. So nasa ibong ng linya si partner Joshua Bino, yun na mo ng tawan tanin prioridad. GB. Number one. Yaw na dyan mga tugang sa APEC Aleco Ground si partner Joshua dangani ng magkaigwa ni na dagdag na istorya hali dyan sa iyang area. Partner Joshua, please come in. Yes. Hello. You're loud and clear tabi pa di. Ayos. Okay, so yung kita tabi Kuya Luwens digdi sa bisinidad kan na Apik Aleco Grounds. Dahil ta marireparo digdi tabi na mas higpit pa na seguridad digdi tabi Kuya Luwens. Dahil ta sa laog maski sa luwas kay ni nga bisinidad nagpakataralagtad na persa kan pulisya. Personal man tabi niya on digdi Provincial Director kan PNP na si Colonel Fernando Cunanan, kay bahan niya man si PNP o Legazpi PNP Chief Dennis Balya. Ipailit ko tabi sa Kuya Luwens na presenteng sitwasyon digdi sa may laog kan na bisinidad kan Apik Aleco. Dahil kung mahihiling tatabi digdi nagpakataralagtad na persa ka na pulisya. Di ba sa may hampangan ka na gate? Yes. Yaon dyan so, sa inutan, yaon nakataltag so mga security guards nasa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Sa pulo ining security guards. And sa likod ninda, yaon buwan dumaan nagpakatarindog so hanay man kan PNP. Iyo, may mga bit in tabi Kuya Luwens na ano baga batuta buda so shield iyo so mga regular bagang so gani pagkuan mga pade barrier. iyo iyan so paghigwanin pinag-aasahan na magkakaigwa kihiro protesta iyo iyan an pangkontrol na pinagigibukan kapulisan ngunyan an hapot dyan pade sisay ining mararaling ini. Ngunyan nga ni Kuya Luwens, tigdi man sa luwas, so nagpaperture na, nagkarabit na nga lisinda ng mga tarpaulin. Oho, anong welcome NEA Transition Team. At pagsuporta bako man pagprotesta. Suporta ini from Aleco Members Consumers Owners Alliance o AMCO Alliance. AMCO Alliance, haloy na bang organisasyon iyan? Taan Aramco, so members man sa nakan Aleco. Dito lang masiguro kung sa talaga yung mga aralit, Kuya Luwens. Pero mga ano ini, Members and Consumers Owners Alliance. So mga members consumer man ini kan Aleco na masuporta man sa pag-turnover o pag-takeover kang NEA, posibleng wala na aldaw. Pero may paligitabi may pagkatang nahiling Kuya Luwens hindi ka na kumbaga personalized man kan NEA team. And expected man dang mag-abot si Governor Noel Rosal. Pero sa presenting oras na ini, may pamandigdi si Governor Noel Rosal. Pero nagdadakol na tabi Kuya digdi kuan nag-aabot ng mga persona, nagpapalitrato ngayon sa may hampangan kay bahan si Colonel Fernando Cunanan, pati si Chief of Police kan Legazpi PNP na si Sir Dennis Balya. Pero sa ngunyan tabi Kuya, maski aron kaya sitwasyon sa nakuha nga impormasyon, ongoing o kumbaga tuloy-tuloy man giraray, so normal transaction na halimbawa mabayad, pwede ka man giraray maglalagay. Pero may nagkapira nga itang nariparon ng mga konsumidor ng kuryente na kasubag nga nagsusuriyaw dalalagod mo na nga kita mabayad patapuson tana mo na ining kung ano man ang aktibidad na yaon ni Jay. Kumbaga maski man sinda nagaandam kan posibleng o kung ano pa man ang pwedeng mangyari dito dahil nagdadakpol na ang person ng yaon dito sa luwas kan grounds kan Apik Aleco. Pading Joshua, ali kaya kita dyan kasubago, may mga nagaharapot ano na naman ngayon ining Bicol Light Power Corporation na ini. Ta sabi baga kukuwaon kan gobyerno so electric services sa private entity ngunyan ano ini private ini o public ini. Correct ka dyan. Yung man na yun aramon takot na naghahanap kita na posibleng makaulay na persona pero dahil pakikitringi ko yaki nahihiling bagada magminapaunrang magpa-interview wala pa man so team ka na
NEA, wala pa man si Gobernador Romuald Rosal, pero taon-taon, balon ta kumakap Mm. ning APEC grounds. Mahiling tangan ni Parang Subago sa pinagkitang video na talagang may Ma'am, good ang seguridad. Gwardiya, mga security guard sa inutan, sa likod din da, nagpakatalantad man, duwang linya, Oho. Ranyan tabi ni si Colonel Fernando Cunanan, Sige daw, na sige daw. Provincial Director ka na Albay PPO. Sir, good morning po. Si Joshua Bino po from DCGB. May tanong lang po namin, sir, ilang members po ng PNP ang nandito ngayong araw? Ang naka-deploy po natin, more than 400. More than 400 Mhm. naka-deploy po sila, hindi lang po sa loob, pati din po sa labas, and may nakita din po ako din sa may highway po eh. Opo. Requested po ba ito, sir, ng APEC, ng ALECO, or ng Albay Provincial ng Albay Provincial Government? Sino pong nag-request ng ganitong kadaming pulis ngayong araw? Actually po, yung deployment po, design na namin yun. But the ALECO and the APEC requested for security assistance. Mm. Okay, so yan tabi, Kuya Luwan. Salamat po, Colonel. Si Colonel Fernando Cunanan po, Provincial Director kan Albay PPO. So requested po pala ini both kan ALECO and APEC. Siguro bilang pag-andam naman kan kung ano pa man kuya ang pwedeng mangyari dito, katakod ka na pag-take over kang NEA sa So, APEC. gustong sabihon pa di, ang mangyayari dyan, security purposes man sana, daiman ki piglalauman na posibleng subakyada dyan, arog ka nakalihis ta taon 2013, kan pag-take over kan APEC, halik man sa NEA. O ta, Dagdag lang ini. oo, takun matatandaan para sa ladawan kan mga parantabay ta, 2013 kaya pa di, naging maribok dyan. So, pag-take over, ngunyan na iti-take over naman kang NEA, hali sa APEC, gari ang piglalauman, peaceful. O garing, may mga may mga security protocol lang nagigibuhon dyan sa lugar tabi over. So yan man ang tama. Mhm. Kung sana man ang maging na peaceful ining pag take over. Pero sabi nga di ba bago ni Colonel Cunanan, bilang dagdag lang ining security hindi sa laog ka na ALECO and APEC grounds. Oho, tabi pa dita. Uninay iling ta sa video, naka harness nin o kaya naka helmet ining mga security na ini. Tapos may mga anti-riot team na sa laog. Ngunyan, kumusta tabi pa di dyan ang agihan? Dahil man tabi ipinagsara or nakabukas pa ngunyan sa publiko? Nakasarado ini kuyang gate. So dakulang gate po na sadit na gate. Pero pag may malaog na konsumidor na may transaction sa laog, di buksan man kan gwardiya ining sadit na gate. I mean Na pa di, makati- oning Vinson's Street, oning tinampo dyan, bukas ba iyan or binagsarado mo na? Bukas tabi kuya, kami nag-aarali man Mhm. nga ning behikulo. Dahil man na pinagsarado ining kwan. Pero may nagmamanera lang kan na traffic. Medyo dakol kay ang tao dito. So kay puan ma-manage ni Marayan na bulos ka na traffic o digdi sa tinampong ini sa may entrada kan APEC ALECO grounds. Oo, ini pa di nga may naiiling kita dyan sa live feed na sa imong ipinagsendig di sa broadcast complex studio na tarpulin kang NEA tinakluban so Noto Bicol Power and Light Corporation. Ining kwan. So welcome tarpaulin. Ibig sabihon, kontra inidigdi sa pangapuda na ini na Noto Bicol Light Power and Energy Corporation. Posible kuya, dahil garing masigurado pa. Iyo Pero iman lang ka. iyo padita Sinalidahan kan tarpaulin kaning so piga panggitangan ng asipalto. oho. Sa ALECO members, Consumers Owners Alliance. Iyo pa dita deserve taman maaraman kung ano ini. Buda kung halimbawa man daiman ini di mas maray ta kung halimbawa man talagang an ma-take over na mismong albayano na kooperatiba na kan albayano buda gobyerno na an ma-take over ken di mas maray. O garing paano daw iyan ano daw baya iyan? Panagos man kita digdi po yung magbabantay sa lugar. Hingwahon tang igwa kita ng gad ni na person ng makuhaan ni na
magkakanig kong impormasyon, may kinaaraman dyan sa siring na bagay. Sangon yung tabi, kuya, yun na nga na yan, nakatalagtad super sa katpulis, may mga personang yaon man sa gilid ng tipon-tipon. Pero so expected na mag-abot mo na aldaw, aron ka natin kang nayabuda si Gobernador Romel Rosal, tayo pamansangon na. Okay? So, yan muna tabi, Kuya Luwens, ang mga dagdag ang situation activity sa APEC Alec Grounds. Mga dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Salamat tabi Pading Joshua sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. DCGB on assignment. Actually, ining ano na ini, kaya tabaga pigi-extract na maray so mga kahaputan, taiyo man iyan sunadangog ta dyan. Ali kita dyan kasubago, nagparapaki pag-ulay man kita dyan sa ibang mga konsumidor na naatraso. So iba man agad, tama man agad ito sabi ni Pading Joshua na imbis na mabayad ngayon kami, diday na mo nang lugod ngayon kami mabayad. May arog kaya na pangyayari dyan. And so nasabutan ta kaya Kuya Bunjing, hali sa private, mapapapubliko, pag sinabing publiko sa diri iyan kan tawo, ang magiging mamanihar na kan tawo, ngunyan, ano ining nagluluwas na Bicol Light Power Corporation, BLPC. Yan. Ano iyan? Iyan patabi mga tugang, pinagsusugid kan news team kan DCGB kung ano iyan na nagluluwas na iyan. Buda, kasubago na ining ta sa live feed na gapo digding impormasyon ni Pading Joshua sa broadcast studio kan DCGB na tinakluban to Bicol Light Power Corporation kan welcoming kan transition kang neya from APEC. Ano ito? Suporta ba sa mga nyaraon dyan sa entity na yan? Iyan mga tugang ang kahaputan. Ano? Katutok dyan si Pading Joshua para sa iba pang impormasyon tabi mga tugang may kinaaraman sa nasampitan ng bagay. O niyo, dakulo ng mga kahaputan. Happy birthday da kay Papa Pio, sabi ni June Porte. Yan. Tapos kay, ano na ini? Yan. Kay Madam Eps Bragais. Garuman sa nabaga ngaya si Sir Pio ang boses mo. The best ka po. Pangyayari. Dahil nadugay pa kita kay Sir Pio. Sabi ni June Balde, paano sa mga empleyado kan APEC, sisay ang mabayad kan separation pay in kaso haralion? Ayan nga niyan mga kaputan tabi, Sir June Balde. Ngunyan, si Sir Jonathan Jose listening sa mga updated news din do, lalo na sa APEC Aleco conflict. Problema ko ta, dai nag-meter reading sa arong ko. Iyan sana. Ma-standby na da si Pading Renz? Pwede ba ga? Okay muna tabi, Kuya Bunjing, palaugon ta muna ang mga commercial, then ma-time check kita, tapos may interviewon kita, dyan sa Kagbakong High School, gari magayon dyan, so naging resulta kan gulayan sa paaralan. O garing ininuta mo na si Pading Joshua, yutong impormasyon duman, naghihigot kan seguridad and papalaugon ta na sana kung igwanan na mga iba pang impormasyon. Sige, oras sa Pilipinas, alas 9:29. An oras hatod sa Indokang. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide sa Meticon Kreml S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus brand X on polyester. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Milo Energy, magpursigi. Revicon, ilabas ang multilakas. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema?
Ilabas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitix Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemex. Hika? Plemex. Plema? Ilabas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitix Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igbi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Gyms Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan in pag-inom ng Gyms 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Ayos, alas 4 kantos na. Oh, pasok. Kuya, natanggap ako sa trabaho. Aba, congrats tol. Pagdiwang natin yan. Sa wakas, nakamtan ng matagal na hinihintay. Sabayan natin ng Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Oh, cheers! Ginebra San Miguel. Sulit hanggang huling patak. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Drink responsibly. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga Albay. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan.
Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Tay, hindi ka nawawalan ng ginagawa? Naglilinis ng bahay, naghahanda ng agahan, at kung ano-ano pa. Pag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ginagawa mo lahat para tulungan kami. Nakikita ko nga si nanay na laging nakangiti at masaya. Idol kita, tatay! Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, mug, t-shirts, Sintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising main office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Live. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism Region 5, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin kan Radyo DZGB, an Exciting Bicol Pastores 2022. Exciting Bicol Pastores 2022. Inigigibuhon sa Disyembre 16, 2022, alas 4 ng hapon sa Legazpi City Convention Center, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2022. Para ini sa mga grupo ng pastores na may 12 miyembro na babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahilingkan sa inang abilidad sa pagbayle asin pagkanta sa laog ng 8 minutos sa paagi kan tradisyonal na pastores abilen. Ang third placer mauli din 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana nin 150,000 pesos. 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Street dancing 10,000 pesos. Asin best in costume 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2022. Live sa DZGB FB page, DZGB YouTube channel, asin Radyo DZGB. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Portion siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. An
Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia, Aramonta, kan Department of Tourism Regional Office Number 5. Hosted by Romel Natanawan, kan DOT5 as in News Manager Mardela, kan DZGB. Turismo Bicolandia, Aramonta, programang matukar kan mga tigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo, siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, Aramonta, alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita! Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami. Effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI, Taguig City. Pruweba sa kaepektibo ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ang corn coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, 2nd floor, Pexam Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Salamat Kuya Ramir Tanay. Maray na aga kay J-Phil Sarampote Balila, tapos kay John Oliver Benaventecan San Fernando Santo Domingo. Pagkasurusultiro kan aki maluya humanap kidaraga. Okay, tabi mga tugang, nasa ibong ng linya ang OIC Principal kan Kagbakong High School. May kinaaraman ini tabi mga tugang sa gulayan sa paaralan na nagpapadagos. Bako lang tabi pati ini Kuya Bunjing, ano na ini? Bako lamang pati ini basta-basta sa nang tuminanom ki gulayan para makakomply. Ngunyan, nagkakaigwananin dagdag na income ang eskwelahan na nagagamit man sa iba man na mga kaipuhanan na paggastusan. Buda livelihood naman siyempre sa mga harani dyan sa lugar. Sa giraray mga tugang, nasa ibong ng linya si OIC Principal Reuben Andes Obido, ang OIC Principal kan Kagbakong High School. Sir, maray na aga po. Maray na aga po asin sa mga parantabay kang DCGB. Opo, tabi sir, nabaritaan tabaya na ang gulayan sa paaralan kan Kagbakong High School. Gari mas naghiwas pa ini, buda mas nagpapadagos tabi. So, tabi sir, kasuarin po nagkaigwa kisiring kining programa po dyan sa Sendong Eskwelahan. Actually po ang gulayan sa paaralan, haloy na po ining programa kan Department of Education. Digdi po sa Kagbakong High School, haloy na po ini. However, way back 2020 until now, the GPP program implementation was strengthened. Hindi po sa tabang kan sa tuyang mahigos na stakeholders, pero po digdi ang karong miyembro kang Southern Luzon Upland Barangay Farmers Association na si Tobias Magracia at ang sayang mga aki. Ang samuya pong mahigos man na GPP coordinator na si Sir Wilson Mangampo
mga teachers, mga magurang, as in iba pang mga individual. Ayun po, di bako lang pala na kagbakong high school per se sana ang may naging kabtang kayan, may katuwang man po palang kamo na sarong organisasyon man kan mga parauma tabi, sir. Opo. So, ano po so naging rason kung natata mas pinakusog kan sa indong eskwelahan ang gulayan sa paaralan, considering baga na kung bako man talagang panahon ngon yan ka na pag-contest baga tabi, sir. Pero kamo dyan, maski deinin contest, maski deinin mga award, ipinadagos nindo ang gulayan sa paaralan na ini. The main reason why we strengthen the implementation of our GPP program is to combat the malnutrition among our learners. Through GPP program, school can provide nutritious food for our learners. Nagkakaigwa po kami ng feeding program para sa mga estudyante na underweighted and severely wasted. Ngayon lang po, igwa kami nasa 38 na aki na kaipuhan ni asistensya manungod sa tamang nutrisyon. Ayun po. Iyan pong 38 na iyan tabi, sir, estudyante mismo kan kagbakong high school na kaipuhanan nin atensyon. Opo. Estudyante po yung kang kagbakong high school. Ayun, iyo po. So, sa ngunyan tabing nag-implement na kita kan gulayan sa paaralan, kumusta tabi so pag-combat ta kaining malnutrition buda sa issue kan sa indang health tabi, sir? Ang ano po kay ni na nagkakaigwa po kami ki mga na harvest, as in hindi po sa mga igwa pagkaon sa mga estudyante. As in talaga pong nakakatabang ini ta mga nutritious food, wala kitang mga pigapot na mga chemicals na piga nagdigio. So hindi po sa paagi na mabawasan ang malnutrition digdi sa Kagbakong High School. So nangangahulugon palang tabi, sir, na yan naggulayan sa paaralan, purely organic iyan, wala ki artificial na pinagigibong lakdang, tanganing makapatalubo ka mo dyan ki produkto. Opo, ogwa po kami digdi ning vermicast, hindi po so organic fertilizer na pigataman po kang samuyang coordinator o GPP coordinator na si Sir Wilson Mangampo. Nakaka-provide po kami nin vermicast, as in dahil lang po ini pigagamit ni kundi tigpapabakan ni man po ini sa mga gustong magpakalig di sa Kagbakong High School o maski sa luwas kang Kagbakong. Ayun, di magayon palang tabi, sir. So, ano tabi ini, sir, na mga produkto na nin mga gulayo na sa indong napapadakol ngon yan asin pigpapabakal tabi sa mga nearby barangays? Ganyan po, kang nakaagit po taon, higo po kaming nagprodukto po kami ng balingoy, sweet corn, talong, karabasa, sitaw, radish, niyog, asin, manlaylain pa po mga gulayon. Sa ngunyan po, higo po kaming almost 1,000 square meter na sweet corn na pananom. Opo, di talagang mga nutritious ini, talagang makakatabang talaga ini na magkaigwa ki marhay na salud talaga ang mga aki tabi dyan, sir, ano? Opo, tama po. Iyo po. So, tabi, sir, ining pigpapabakal po, baganin do, sain po so proceeds kay ini na pagalimbawa, nagbakal nga ako kan sarong produkto nindo, sa intabi, sir, mapapaduman so kwarta tabi? Ang po ang process po kay ni mainly duman po sa tuyang feeding program, asin sa pagmantiner po kan sa tuyang gulayan, nakakatao din po kita ning extra trabaho sa mga barangay or community na naon po digdio na nagtatabang po sa pagmantiner kang kalinigan kang gulayan sa paaralan. Tigtatawan ta po singaning bayad. So sa paagi po kang gulayan, nakakatao man po kami ng extra trabaho sa mga yaon po dito sa komunidad. Di bako lang palang tabi, sir, estudyante, pati mismong residente kan Kagbakong natatabangan na palan kan sa indong proyekto tabi dyan. Opo, as in man po ang samuya mong pong produkto digdi nababakal man po digdi sa samuyang eskwelahan sa baratong halaga, kaya ang ibang mga digdi mga magurang digdi na po nagpapakal samuya, instead po duman sa naglilibot.
Ay, iyo po mananggad tabi sir tabata ngunyan baga ang mga agricultural products talagang mga mahalon sa public market do sa Indo pala na eskwelahan nagtatao kamo ki alternative na paagi tangani nang makatipid sa mga residente diyan. Kaya po, tama po. Opo, by the way tabi sir ining gulayan sa paaralan nindo may mga indigent naman tabi kamong mga aki na natabangan man na magkaigwakyanap buhay sa pagtabang tabi kay na proyekto? Sa ngunyan po, ang focus lang po ngunyan kaini, iyo po ang samuyang feeding program. Ang target man po mga aki, pero ang po kaini na natatawan talaga ng trabaho, iyo po ang magurang. Pero sa mga kaakian man po, bigay involved naman po sinda sa pagtanong, ngani po na magkaigwa man po silang ideya na kung paano po ang tamang pagtanom, as in, ang gulayan sa paaralan may po, gusto may pong extend. Pero gulayan sa tahanan, yan. So, pangunyan po, nagtitrain po kami kay mga aki na magkaigwa knowledge about po sa pagtanom. Ayun po. So, ano natabi sir na mga ahensya di gobyerno tabi na nakaka-recognize sir kay ni asin nagtabang para lalo tabi ining maipadagos? Ang saro po digdiya po ang Department of Agriculture na tawag po kami ng mga agricultural inputs. Saro man po ang AKB na tao man po ni Tikling sa Tutul. Actually po, mas dahil po kami ma-recognize, basta po sana padagos po kami masuportaran sa muyang advokasya na malabanan ang nutrisyon, dakula na po ining bagay para sa samo. Ayun, iyo tabi sir mga arog talaga kaya na eskwelahan dapat talagang na-recognize sir. So ang DepEd Legazpi tabi sir, ano man lamang ang naging take part maninda para mas lalong mapahiwas tabi ini dyan sa indong eskwelahan tabi? Ang Department of Education, specifically the Schools Division of Legazpi City, sa panginutan kan samuyang superintendent, Sir Tito Mortilia, padagos man po ang sa indang suporta, nagkakaigwa po sindaning partnership or coordination sa iba't ibang ahensya para sa mga posibleng partnership kaining GPP program. Ayun po tabi sir aram ko I for one si sir na Tito Morcilia kan DepEd Legazpi talagang suportado siya sa mga arog kaining inisyatibo tabi sir. So kung halimbawa tabi sir may mga paraan tabay kita na gustong magsuporta kaini o magdonar kan mga kaipuhanan dyan, ano tabi sir pwedeng maitabang na pinakang kaipuhanan dyan tanganin ng mas lalong mapahiwas pa ining gulayan sa paaralan nindo dyan sa Kagbakong? Digdi po sa sa gulayan po ang saro mi po pong piga pangarap po na magkaiba po kami digdi yan pong greenhouse facility para sa mas magayon ng mga pananom. Asin po, as mga seedling, mga organic fertilizer po, man po kami. Igwanganit po kami diging sa stakeholder man na nagtatauban sa muya ng libreng ipot na yun po ang tigagamit ng fertilizer sa samuyang mga pananom. Imagine, ipot lang iyan. Ipot lang iyan, pero nakakatabang palan talaga yan sa pagpapahiwas dyan kan sa indong proyekto tabi. Sir, ano po? Iyo po, nangangahulugan sir na kung halimbawa may gustong magsuporta kay ni sa Indo, pagsuporta kan sa indong plano, ano nga ni tabi to sir? Pakiulit daw po kang plano nindo na tanganing mapahiwas po ini? May po, matawag po kami kay mga dakol na seedlings, as in yan pong greenhouse facility po na karoon ng pong pangaturugan na magkaiba po digdi sa Kagbakong High School. Iyo po. Considering sir sa geographical area nindo, ano sir so naging edge nindo para kumbaga mas lalong mapahiwas ini compared baga sa ibang eskwelahan na daikilote? Given po na ang Kagbakong Legazpi City, gentle slopey po siya, magayon digdi magtanom. Ang Kagbakong High School, ugwanin almost 1.5 hectares and almost 65% of this area is good for farming. Ini ang sarong karakteristik ng samunang eskwelahan
na dahil mahihiling sa ibang eskwelahan digdi sa Legazpi. Mm-mm. Ang samuya lang is to maximize the resources of the school para sa mga kaakian niya. Iyo po tabi sir ta mga nusaro daw ta pasyaranta iyan na kagbakong high school and tani nang mas lalo tapang mai-elaborate sa satuyang mga parantabay an mga may kinaraman dyan buda ining mga pigpapabakal nindo ta syempre kung barato bagatabi sir maski harayo iyan di dayo iyan talaga an kaipuan lang talaga awareness na may alternatibong paagi para makapabakal kay ni sa ibungkan pagmahal kan mga presyo. Iyo po, tama po. Iyo po. So tabi sir wala na po kita ni kahaputan na elaborate na nin marhay ano po ang satuyang pangapudan buda mensahe tabi sa mga Legaspenyo, Albayano, Bicolano o kung sisay man tabi na nagdadangugon yan may kinaaraman tabi sa programa tabi nindo please go ahead po. Sa mga gusto kong maging partner kan GPP program as in maging kasurog kan samuyang advokasya, ugwa po kami nin official Facebook page ang samuyang eskwelahan Kagbakong High School Legazpi. Ugwa man po kaming email address kagbakong.hs001@gmail.com. Pwede man po kami makontak sa numero 0917-771-2987 or pwede po kaming bisitaw sa samuyang eskwelahan. Iyo po. Kasi nagpapasalamat man po ako sa DCGB sa pagdakamuya ni siring na oportunidad na mahiras ni ining advokasya sa dakol na para subaybay kan programa. Naomi po na madagdagan pa ang samuyang mga partners. Yes po tabi sir. Pardon tabi sir, uliton ta po so number tanganing masabutan kan na mga parantabay tatabi. Ayo po, 0917-771-2987. Ayun, iyo po. Sige po sir, salamat po and ipagpadagos lang tabi nindo ining advokasya nindo ta an DCGB saro man ini sa mga advokasya na samuyang pinagsusuportaran at may kinaraman po sa mga programang iyan dyan po sa mga komunidad siring po dyan sa Saindong Barangay. Salamat po na maray. Asin maray na agad po. Opo, salamat po. So yan tabi mga tugang si OIC Principal Rubin Andes Obido kan Kagbakong High School. Okay, di kay puwan lang talaga suportaran ng mga siring kini. Buda dapat talagang ma-elaborate. Buda dapat mamidbidan. Bako na sa nang so kung ano-ano na sana taybunjing na bako naman time libaga an agrikultura maski anong oras kaipuhanan iyan na tawanin doon may kinaraman sa siring na bagay. So sa mga nag-arantabay sa DCGB News Online, nailing nindo dyan so ipinag-showcase man so video presentation na hinagad ta sa eskwelahan mientras na pinag-i-interview. Tadtaod ta i-play ta yan tadtaod. Ano? Tanga ma-time check muna kita después station break dangan na nagkapira nga mga pagiromdom tapos balik sa programa. Go tabi tay bunjing. GSM Blue ang kasama. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Jun Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Masentro sa pagpapakusog ng Security Alliance as an economic relationship ang magiging pag-uron sa pagultanan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. as in U.S. Vice President Kamala Harris. Kinumpirmar kan White House na tutukaron man sa pag-ururon ang mga issue manungod sa digital economy as in paggamit kan clean energy. Mahampang man si Harris sa civil society activist bilang parte kan nagpapadagos na suporta sa human rights as in demokrasya kan Amerika, mantanga sa aga Nobyembre 22 mabisita ini sa Palawan, partikular na sa teritoryong Harani sa pigaagawang Spratly Island. Si Harris ang pinakahalangkaw na US official na mabisita sa Palawan. Kasubanggi nag-abot na sa nasyon ang Vice Presidente kan Amerika hali sa Asia Pacific Economic Cooperation Summit sa Bangkok, Thailand. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Bimig Integra Worm X And Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Aluminum hydroxide. Magnesium hydroxide sa Meticon Kreml S. Todo bilis. Acid alis. In as fast as 15 minutes. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada adlaw ning Biyernes.
alas 11 sagod alas 12 ng udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, Food for the Cell.
ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternativo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin at ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung fulvic mineral. Salamat sa Alternativo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutya, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Legazpi City Branch, 2nd floor, Pexam Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Subukan na ang mga bagong pamurga. B-Meg Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. B-Meg Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. B-Meg Integra Worm X at B-Meg Integra Worm X Max. Gamit ng Team B-Meg Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. And Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. B-Meg Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Okay, so 11 minutos makalihis ang alas 10 nin pagkaaga, dagdagan taan mga bareta, hali dyan sa luwas. Nasa ibong ng linya si Papa Al Armario. Papa Al, please go ahead. Salamat, Kuya Lowens. Duhaan bulos ngunyan. Kan tupad yan sa mga barangay, lalo digdi sa Legazpi City. Ini dahilan ta apura kan tupad na regular na tatao kan ako Bicol, asin kan Department of Labor and Employment sa iba-ibang mga barangay, igwamanin tupad si Congressman Joey Salceda na bigtatao man sa mga barangay. Di duble-duble. Duble-duble. Kaya may pakinabang man sa mga residentes dahil anta kanya-kanya ining tubo ang ako Bicol. May mga tubo man ini na pigapabulusan kan tupad program sa pagikan sa indang mga identified man na barangay officials o barangay leaders. Mientras siring man ang congressman na si Congressman Joey Salceda, igwaman ini mga barangay leader na bigitiwalaan man na maghanap nin mga tupad beneficiaries. Kaya bilang tundag gani, magayon ta sa duang tubo na ini, duang bulos kan mga tupad na yan, napapakinabangan sa mga barangay sa paginin pagrilinig sa mga gilid kan tinampo. Kaya may mga barangay, lalo digdi sa South Area kan Legazpi, mga hiling na mga malinig na parte kan tinampo, alagad may mga lugar man
na talagang maawot ng maray dahil natutuod na ngunyan ang tao na kung daing tupad, daing linig. Yan sana. Yung mga actual na nangyayari ngunyan, Kuya Lawrence, digdi sa mga barangay na kung daing tupad, uyan sa gilid kan tinampo na maransiwal na ang mga ate, ang mga awot, pero dahil naman malilinig, dahil kinag-aawan, ang isip ka niba, dahil man niya kibayad. Iyo po, pero on the other side, tabi Papa Al, sa kaigwanin political harmony or unity ni Congressman Joey, kan 2nd District buda ni Ako Bicol Party List Congressman Saldico, mas lalo lugod ang nakinabang sutawo. Aha, magayon na yan ta. Siyempre, araw ka na mga programa through national government sa pagimang Kandole, Ako Bicol, ni Congressman Joey Salceda, talagang may pakinabangan mga yaon sa barangay. Ta sabi nga ni Kung Joey kan na-interview tabaga duman sa Daraga, dai man nga pwedeng dai kami mag-uron nga ni Kong Saldi, ta dapat nga may close coordination kami ngani ng mga fondo na hali sa nasyonal maibaba digdi sa Albay. Correct, aha. Oh. Kaya nakulang bagay ini. Pero sana dahil ining maging yung bigsabi na maging attitude na lugod kang tao na tamili na yung tupad dahil maglilinig. Iyo na nga ni tabi Papaal, actually iyo man ang makamundo man na sitwasyon, tigtatabangan na nga ni kan mga congressmen ta na maibaba sa indaan dagdag na hanap buhay sa paglinig-linig, imbis na ma-inspirar na maglinig, tigahalat lugod, so kubra mo na bago maglinig. Ayan, dipisil man ta may kumbaga may sistema na ang pag-arawan kayan, may attendance yan, Kuya Lawrence. Oo. May attendance kaya dipisil man. Actually, nadidili nga ni ang pagkobra kayan. Pero ang point na digdi, so mga residente na nasa gilid kan tinampo, pati na so ibang barangay officials natutuod naman na kung dahil tupad na mapaawan. Nya kung halimbawa makakadiskwido naman so awot, day sana palan arasikasuhon kung day kitupad. Ay talagang kung ilingan mo talaga, lalo tigdi sa mga harayong barangay, naman ang siwal bagan awot, dahil nga na sa epekto, negatibong epekto kayan. Pero on the other hand, tama ka, ang karahayan digdi ta sa espersos kan mga politiko ta, araw kaning Bicol, ang congressman, talagang may tundagman sa hanap buhay kan mga tao. Oo, yun na nga ni tabi to Partner Alsana, ma-inspirar sindalugod na magkaigwa ki volunteerismo. Tayo ang ubeto kayan so makalinig lamang sa komunidad. Sana mas lalo pa sindang ma-inspire. Diyan kita nag-promoter sa pagiging attitude voluntarismo. Ayan. Kung sige man ang awan ko, pero dahil ako nakatala kan tupad na. Iyo. Bahala na sa imo si Direktor. Regular na kitang nag-aawan. Sige ka tinampo. Dahil pa sa tupad, may tupad na. Pero dahil man kita nakakatana kan tupad na. Atod na kita kanti usana. Basta importante, nakatabang ka na sa paglinig. Di na plus ka pa. Yan. Exercise yan. Correct. Ayan ang objective ta dyan. Ilinga daw ngunyan ta, mas aki ka pa sa pag ilingon. Ay, magurong kita kung paano ang sistema. Para seryoso. Iyo. Sarok pa sana. Iyo. Daiman. Bait sana. Okay, so yan tabi, Kuya Lawrence, sa impormasyon. Halidigdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Salamat tabi Papaal sa mga dagdag pang istorya hali dyan sa Luwas. Iyo mananggad baga na magayon so obheto kan mga congressman, kan inot baga, voluntaryo talaga yan ang pagrilinig dyan, tay Bunjing. Gusto man kan mga congressman na makatabang, si Kong Joey, si Kong Saldi, igwa na kaya sindanin pinag-aapod na political harmony. Di halimbawa kung may mga programa na ihahatod digdi sa Albay, doble-doble iyan. Ibig sabihin, dakul at makikinabang ka iyan. Iyo bagang kinagayunan kan igwa ki marhay na pag-urulay, bako sa nang so pansadiri na interes. Sindang duwa,
nagkauron ki maray di nunya napapakinabangan na kan mga tao. O garing iyo siguro iniman ang parte taman bilang mga syudadano buda ano na ini o mga citizen kan sa tuyang nasyon na dapat man lamang kuta na kung halimbawa man ki magdaig o magkaigwa kitupad, linigan taman ang natadta. Difficile na arog kaiyan na natutuod na lugod kung daig kisweldo, daig malinig. Iyan sana ang problema. Maray na aga tabi padi. Sabi ni Pading G. Ayala, yan si Pading G. Ayala kan Barangay Buyuan, Legazpi City. Maray na aga tabi padi asin sa imong familia. Dagdagan tatabihan mga dagdag na istorya hali pa dyan sa luwas. Si OIC Kuya Jomar Bien nasa ibong na linya. Kuya Jomar, please come in. Salamat, Luen, sa dagdag na barata kinumpirmar kan Bureau of Fire Protection Santo Domingo na confidential mananggad sa investigation report. Yan. Kan pagkasulo kan Municipal Hall kan Santo Domingo kanakalis na simana. Alagad para mientras man sana. Yan. Ini ang ipinahayag mo niyan sa DCGB News ni Senior Fire Officer 4 Joseph Martires and Officer in Charge Municipal Fire Marshal kan Banuan kan Santo Domingo. Ini matapos na kanakalis na simana ang opisina kang MDRRMO kan Santo Domingo sa paagi ni Mark Ian Shapno. Iyo ang mag-request ni investigation report ka sa Bureau of Fire Protection ka nangyaring kasulo. Alagad nagsayuma ang BFP Santo Domingo sa pagsasabi na confidential ini. Sa follow-up na kan DCGB News ngunyan pa sana, sinabi ni Martires na totoong o ni Martinez na totoong confidential. Pero dahilan sa daypay ni tapos. Susok sa iya bakong day pwede sina magpaluwas nin report, investigation report na bako pang kompleto. Ini susok sa saya nag-aagi ni sa nagkapirang proseso antes na makanto sa final report asin duman sa pagi kay ito pwede na nilang ipaluwas ang investigation report kan pangyaring kasulo digdi. Daing pigtatago ang Bureau of Fire Protection asing inasigurar man kay ni Martinez sa pagkikipag-ule kan DCGB News na sa initial na informasyon na sa iyang pinaluwas daing ano pa man na foul play duman sa nangyaring kasulo. Di gustong sabihin tabi OIC Kuya Jomar na waraki nag-anchas na magsulo kay ito. Wala. Iyan ang itinaw sa tuyang initial na informasyon. Kaya lang dahil pa kita matatawan kan investigation report nasa second stage pa sa ini. Asing kinay po ang pang umagi sa final stage bago na hindi maipaluwas ini. Di at least lamang makampante man sa mga taga Santo Domingo na nag-iirisip ki mga malain na pigpapaymutikan kan BFP Santo Domingo na ano na ini na may posibleng may nagtuyo, posibleng aksidente man ang ganso nangyari. Wara sa anggulo ito. Dahil sa gabos na ginibong pag-imbestigar, sa gabos na proseso, dahil nagluwas ang ano pa man anggulo na foul play. Alright. Talagang aksidente ini na nangyaring ini. And may posibilidad na ansaro sa nagluluwas, although dahil kupermar sa tuya, is faulty electrical wiring. Yan. Boda considering talaga. Considering kahoy pati ang ano na yan nyaon dyan sa taas pa. Ano ini? Kaya lang final report dahil panida bay papaluwas ta dahil patapos. Dahil man pwede sila magpaluwas kan initial report hanggang dahil ini nagiging final o nahaman. Opo. Yan ang report. Jomar Bien, DCG. Salamat tabi OIC Jomar Bien sa mga dagdag pang istorya hali dyan sa luwas. O maging kampante ka mo tabi dyan sa mga kababayan ta sa Santo Domingo Albay na ang munisipyo, base duman sa report ni OIC Jomar, na ining mga pangyayari
Diyan na nasulo baga ka nakalihis na mga aldaw, nakalihis na simana, bako man tuyo talaga. Aksidente ang nagluluwas na anggulo kan siring na sulo dyan sa Santo Domingo. Kaya maging kampante po kamo asin na halatunta na sanaan magiging final kaya na resulta kan investigasyon kan BFP Santo Domingo. Tingog kan Banwaan. So yan tabi mga tugang sa pangaran kan bilog na tropa sa luwas si Pading Joshua Bino, si Papa Alarmario, asin si OIC Jomar Bien. Pio. Sa pangaran man ni Sir Pio Fernandez, ang regular na may kapot kang programang Tingog kang Banwaan, kapartner ko si Tai Bunjing, si Richard Astor, si Mading Angel, si Francia, tapos si Jenny. Abangan ang masunod na programa. Ini mas masikat pa ini. Sa programang Aramon Yato, abangan nindo. Ansaro sa mga virgin pa. Pading Joshua Bino. So sige tabi mga tugang, Diyos ang magbantay, asin abangan na sa nakitatawd-taod sa programang Bicol Target Afternoon Edition. Ako po si LBB, Luens Burso Barcena. Salamat, asin Diyos ang magbantay. Tingog kan Banwaan. Sa indong nadangon ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.